أولا ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبه الله عز وجل عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبه الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتب الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم. Para habaib, para masyayikh, tor sadhâjâ jemaah pangajiân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dâlem kasempadhân samangkèn bhâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghi sèttong hadis yang diriwayatkan sareng Abdullah bin Abbas. Sabellun maso' ka hadis, parlo ngaonèng bhâdhân kaulâ sakonè' tor ajunan sadhâjâ pasèra Abdullah bin Abbas yang meriwayatkan hadis ka'dinto. Beliau termasuk sahabat Rasulullah, sapopona Rasulullah yang banyak meriwayatkan hadis. Beliau meriwayatkan hadis 1660 hadis diriwayatkan oleh beliau. Beliau lahir 3 taon setelah hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rèng seppona nyamana Sayyidina Abbas, tarètanna abana Rasulullah, Abdullah bin Abdul Muttalib. Tapè tekka' manjhâdhi omorra kacèk sakonè' sareng Rasulullah. Sayyidina Abbas ka'dinto 2 taon lebbi towa dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manjhâdhi'na lebbi towa coma 2 taon. Nah, setelah hijrah dâ' ka Madinah ollè 3 taon, Sayyidina Abbas ghâdhuwân pottra ènyamaè Abdullah. Jadi 3 taon setelah hijrah, ghâdhuwân pottra ènyamaè Abdullah. Ghi terkenal kalabân Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas. Nalèkana lahir, beliau èbhâkta sareng ummi'na. Parappa'na buru lahir, sareng ummi'na èbhâkta dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung sareng Rasulullah èadhânin, kopèng sè kanan èadhânin, kopèng sè kacèr iqomah. Èdu'aaghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân beliau termasuk sahabat Rasulullah sè alèm, ahli sadhâjâ bidang ilmu, baik ilmu tafsir, baik ilmu bahasa Arab, syair, baik ilmu fikih, sadhâjâna èkowasaè. Bân ceppet hafal, saèngghâna dâri dhâbuna Rasulullah, 1660 ceppet langsung dihafal sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nah, beliau mempunyai ilmu yang kuat, pemahaman yang kuat, menafsir akan Al-Qur'an sè kuat, èngghi amarghâ pernah ollè du'a sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa jâ' du'ana Rasulullah? "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhut ta'wil." Bisa ka'dinto èamallaghi sareng dhân kaulâ tor ajunan, dâ' ka pottra-pottra dhân kaulâ tor ajunan, mungkin ka kompoy-kompoyya, nalèkana asellem, siyom dâina, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhut ta'wil." Kè mon bâbinè', "Allahumma faqqihha fid din wa 'allimhat ta'wil." Napa artèna? "Allahumma faqqihhu fid din." Ya Allah, berikanlah ana' ka'dinto pemahaman dalam urusan agama, "wa 'allimhu ta'wil," dan berilah dia ilmu ta'wil. Sè maksod ta'wil ka'dinto pemahaman penafsiran Al-Qur'an. bân èkabhullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bisa èamallaghi sareng dhân kaulâ tor ajunan nalèkana bâdâ ana' asallèma, kompoy asallèma, sèyom dâina, du'aaghi, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhut ta'wil." Kè mon bâbinè', "Allahumma faqqihha fid din wa 'allimhat ta'wil." Berkat du'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung Sayyidina Abdullah bin Abbas ka'dinto, sapopona, termasuk orèng yang alim dan ahli tafsir. Pernah bânnya' dâteng ka compo'na, ya, dâteng ka compo'na Sayyidina Abbas ka'dinto, Abdullah bin Abbas, kaangghuy urusan aghâma. Dhâri bânnya'na sampè' èghilir, sapa sè atanya'a tentang Al-Qur'an dan huruf-hurufnya, tafsirnya, sadhâjâna, silakan, bânnya' dâteng. Dâteng, kalowar, èjâwâb, dâteng, kalowar, èjâwâb, dâteng, kalowar, èjâwâb. Pas torè kabbhi, samangkèn giliran sapa sè atanya tentang halal dan haram, tentang fikih, ya torè, giliran maso', maso' kabbhi, giliran. Langsung èjâwâb sadhâjâna. Pas torè sadhâjâ, dâteng polè possa', siapa yang mau tanya tentang ilmu syair, bahasa Arab, bân sadhâjâna, ilmu bahasa Arab, baik nahu, sorof, mantik, balaghah, sadhâjâ. Dâteng kabbhi. Langsung èjâwâb sadhâjâna. Bân ka'dinto Abdullah bin Abbas termasuk paling alimnya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sapopo sareng Rasulullah, tapè omorra jhâu kacegghâ. Sabâb lahir 3 taon setelah Rasulullah hijrah. Nèka Abdullah bin Abbas. Bân nalèkana sèdhâ, di antara keistimewaannya, karomahnya, nalèkana Abdullah bin Abbas sèdhâ, parappa'na èkafanin, èsoladdhâghina, bâdâ mano' potè, ya, burung putih, terbang masuk ka dâlem kafanna. Èsarè sareng para sahabat, mano' ka'dinto tadâ'. Èsarè-sarè tadâ', tapè nangalè, bânnya' sè nangalè. Akhèrra lastarè soladdhâghi, èkobhurraghi. Parappa'na èkobhurraghi, èbhendhem, bâdâ sowara, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Masya Allah, bâdâ sowara ketika itu, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, jiwa yang damai." "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki, abâliyâ bâ'na dâ' ka Pangèranna bâ'na, radiyatan mardiyah, dâlem kabâdâ'ân ridha, bhunga atas bâlessanna Allah, atas sowarghâ sè ampon èsadhiyâ'aghi sareng Allah, atas ridhâna Allah, mardiyah bân èkaridhai sareng Allah. Fadkhuli fi ibadi, maso'a bâ'na dâ' ka kabulâ-kabulâna sèngko', wadkhuli jannati, bân maso'a bâ'na dâ' ka sowarghâna sèngko'." Nèka di antara sebagian dari napa ghi manaqibbhâ Abdullah bin Abbas. Èngghi, terrosanna ka'dinto molaè onèng pasèra Abdullah bin Abbas ka'dinto. Nah, an Ibni Abbas, dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah meridhoi keduanya, yakni Sayyidina Abbas sareng rèseppona Sayyidina Abbas, Abdullah sareng Sayyidina Abbas. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi, dalam sesuatu sè ariwayattaghi pasèra Abdullah bin Abbas, sè ariwayattaghi pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an rabbihi, dari Rabbnya tabaraka wa ta'ala, qala, adhâbu, "Innallaha katabal hasanat was sayyi'at." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon nyathet kabhecce'an-kabhecce'an bân kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Hasanat sareng sayyi'at. Ampon sudah ditentukan sareng Allah. Napa hasanat? Hasanat adalah ka'dinto segala sesuatu tèngka ghuli lalakon sè bhâghus sè ka'dimma mon èlakonè bâdâ ghânjhârânna. Sayyi'at èngghi sesuatu yang tercela, mènta bi' èlakonè bâdâ sanksinya, bâdâ dusana. Nah. Tsumma bayyana dzalik, terros Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan. Nah, "Faman hamma bihasanatin," pasèra orèng hamma, berkeinginan, hamma, bânnè coma lintasan, mon lintasan biyasa. Berkeinginan ampon. Bihasanatin, sèttong hasanah, sèttong kabhecce'an. Falam ya'malha, tapè ta' tekka, ta' sampè' alakonè. Misalla panjhennengngan ampon niyat pon bhârenteng asholat berjamaah, ngala' wudu, mangkat ka masjid, ternyata jamaah ampon lastarè. Otabâna panjhennengngan alalabât, terro nyoladdhâghina janazah, dâ'-padâ ka tempat otabâna èsoladdhâghi pon lastarè. Artinya apa? Kataballahu indahu hasanatan kamilatan, maka Allah mencatat kaangghuy orèng jârèya di sisinya Allah, maksudnya di sisinya suatu kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasanatan kamilatan, sèttong hasanah kamilatan sè samporna. Dhâddhi ta' korang. Ta' korang. Nèka sakèng bellessa Allah dâ' ka kabulâ-kabulâna, rahmatta Allah. Dhân kaulâ tor ajunan niyat pon alakowa kabhecce'an, kabhâghusân, karna suatu hal sèngghâna ta' bisa, maka tettep ollè ghânjhârânna. Niyat pon noro' atadarusan, otabâna sakè' palengngen, tettep ollè ghânjhârânna tadarusan Al-Qur'an. Niyat mangkada sholat berjamaah, pon bhârenteng pon ngala' wudu, otabâna dâpa' ka masjid, ta' kacapo' ampar lastarè. Pagghun panjhennengngan ollè ghânjhârân, maskèna sholat kadhibi'ân, tettep Allah ta' ngorangè ghânjhârânna, samporna ca'èpon Allah. Kamilatan, samporna. Padâna ghânjhârânna sholat berjamaah. Nèka sakèng bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Tapè ham ghi, bânnè coma lintasan, mon coma lintasan kaulâ tor sholat berjamaah, tapi belum ada ham, belum ada kemauan, ghi ta' bisa. Ta' catet. Maksudnya itu ham, artinya ampon sudah tekad memang mau berjamaah. Nèkat asadhâka'a, pas pon andi' kemauan asadhâka'a, ngèbâ obâng, otabâna bâdâ emma pèssè èlang. Pagghun ollè ghânjhârânna, ta' pegghâ', ta' èlang. Nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in hamma biha, wa in hamma biha, mon orèng ka'dinto pon akarep biha kalabân sèttong hasanah kabhecce'an. Fa amilaha, pas alakonè kabhecce'an ka'dinto, napa ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi ka'dinto, "Kataballahu azza wa jalla indahu asyra hasanat." Maka Allah mencatat kaangghuy orèng jârèya di sisinya asyra hasanat, 10 kebaikan. 10 kebaikan. Ngghi. 10. Nèka pon suatu kepastian, ta' korang. Artinya napa? Panjhennengngan bermuamalah dâ' ka Allah satu kali hasanah, palèng sakonè' lipat gandanya 10 kali lipat. Jadi, mon asadhâka 10.000, palèng sakonè' sè èsempen neng Allah ghânjhârânna 100.000. Palèng sakonè'. Sabâb pon janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto neng Al-Qur'an, "Man ja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sapa bhâi orèng alakonè sèttong hasanah, maka bagi orèng jârèya asyru amsaliha, 10 kali lipat dari sè èlakonè ka'dinto. Nèka pon janjina Allah. Nèka sakèng bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' dhân kaulâ tor ajunan sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila sab'i mi'ati dhifin, bahkan bisa sampai 700 kali lipat, ya, pon dalam hadis ka'dinto. Ila ad'afin katsira, sampai berlipat-lipat ganda. Sampai berlipat-lipat ganda. Jadi kan, bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Nèka Al-Qur'an èdhâbuwâghi, dan Allah melipatgandakan bagi orang sè èkahendhâki. Nah, bisa 700.000. Tergantung kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan èdhâbuwâghi nèng Al-Qur'an, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Perumpamaan orang yang menginfakkan harta-hartanya di jalan Allah. Kamatsali habbatin, akadhiyâ satu biji, Ètamen èsabâ, "Ambatat sab'a sanabila," timbul tujuh tangkai. "Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah," setiap tangkai bâdâ 100 biji. Mon papètto', ta' 700. Oke. Maka ka'dinto, ta' osa rè'-cerrè'. Transaksi dâ' ka Allah. Nyabâ' nyèmpen dâ' ka Allah. Nyèmpen dâ' ka Allah, bungana palèng sakonè' 10 kali lipat, ampon. Èkala' lagghu' neng akhèrat. Mon Allah kasokan, akadhi sè ka'dinto. Seperti satu biji timbul tujuh napa, bulir, setiap bulir bâdâ 100 habba. Mi'atu habba. Wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah bisa melipatgandakan terhadap orang yang dikehendaki sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa 30 kali lipat, bisa dalam hadis èdhâbuwâghi, "Man qala subhanallah," pasèra orèng sè maos subhanallah, "falahu asyru hasanat," maka baginya 10 hasanat. "Wa man qala la ilaha illallah falahu isyruna hasanah." Pasèra orèng sè maos la ilaha illallah, maka baginya 20 hasanah. "Wa man qala alhamdulillah," bân pasèra orèng sè maos alhamdulillah, "kataba lahu salasuna hasanah," Allah mencatat baginya 30 hasanah. Artèna napa, para rabu? Kaulâ sareng ajunan ka'dinto èberri'i motivasi sareng Allah, ngghi, sopajâ lebur berbuat amal soleh, karena ghânjhârânna akan dilipatgandakan sareng Allah. Ca'-oca' bâ, ta' osa urusan akhèrat. Ngghi. Misalèpon, orèng sè alako lagghu', ghâjina dilipatgandakan. Biyasana saarè 100.000, èberri'ana 1 juta. Bhârenteng napa bhunten? Bhârenteng mon urusan dhunnya biyasana. Puh, maso' satèya, rogi ta' maso'. Arapa? Ghâjina ètamba, bâdâ THR 10 kali lipat. Puh. Ngghi. Nèka Allah beri motivasi dâ' kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Sopajâ napa? Lebur beramal soleh. Ca'èpon kaulâ sè jhâ' ngadâ'ân kassa', "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin." Sopajâ dhuli-dhuli dân kaulâ berlomba-lomba untuk mendapatkan maghfirah, untuk mendapatkan sowarghâna Allah. Allah aberri' karèna omor, aberri' kasempadhân odi' dâ' dân kaulâ tor ajunan, sampè' samangkèn ghi' bisa anyabâ sehat walafiat, saèstona Allah ghi' aberri' kasempadhân dâ' dân kaulâ tor ajunan kaangghuy memperbanyak amal soleh, kaangghuy sangona sèdhâ, kaangghuy banyak istighfar, nyo'on sapora atas kelalaian. Saèngghâna dilipatgandakan sareng Allah ghânjhârân-ghânjhârânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'-oca' dhâggi' dân kaulâ tor ajunan ta' mampo polè alako amal soleh. Biyasa solat berjamaah, biyasa sadhâka, biyasa tadarus, biyasa ka majelis taklim. Suatu saat karana ampon seppo, ta' kellar, pagghun ollè ghânjhârânna. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ongghu engko' aghâbây manossa dalam sebaik-baik bentuk, palèng samporna manossa ka'dinto. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian aku kembalikan dâ' ka palèng mabâna mabâ. Mon lambâ' ghi' bâbâji' bisa, tambu abit sempo, towa, renta, akhèrra ta' kellar, ta' kellar toju', ta' kellar ajhâlân. Napa ca'èpon Allah napa? "Illalladzina amanu." Kajhâbhâna orèng-orèng sè beriman. "Illalladzina wa amilus solihati," dan beramal soleh. Dhâddhi, pong-pong ghi' kellar ajhâlân, lèsan pong-pong ghi' ta' kèkok, ghi' ta' stroke, pong-pong ghi' andi' harta, palebur amal soleh, berlomba-lomba. "Falahum ajrun ghairu mamnun," maka bagi mereka pahala sè ta' ghâ'-pegghâ'. Kan saè. Ta' kellar ajhâlân ka masjid, pon ta' kellar, pagghun ollè ghânjhârânna berjamaah. Ta' kellar ka majelis taklim ampon, ghi' pagghun ollè ghânjhârânna hadir majelis taklim. Nèka sakèng bellessa Allah dâ' dân kaulâ tor ajunan. Bân polè, amal soleh ka'dinto sè dhâddhi kajembhârânna odi' dân kaulâ tor ajunan dhunnya kantos akhèrat. Dhâddhi manabi dhân kaulâ tor ajunan terro jembhârâ dhunnya akhèrat, terro bhâjrâ'â neng è dhunnya, terro jembhârâ dhâggi' bilâ è alam kobhur, è alam barzakh, lagghu' neng akhèrat terro sennengnga, terro bahagia'a, kuncina amal soleh. Nèka pon jhânjhina Allah, "Man amila sholihan min dzakarin aw unsa." Sapa bhâi orèng beramal soleh, min dzakarin aw unsa, ta' lakè'a ta' binè'a, wa huwa mu'min, dan dia orang yang bermukmin, orang yang beriman, napa jhânjhina Allah nèka? Jhânjhina Allah ngangghuy taukid, penguat. "Falanuhyiyannahu," ongghu-ongghu, ca'èpon Allah, "Engko' aberri'a kahidupan dâ' ka orèng jârèya, hayatan thayyibatan, kahidupan yang baik, kahidupan sè beccè'." Dhâddhi ngèrèng, dhân kaulâ sareng panjhennengngan lebur beramal soleh, dorong na' poto dhân kaulâ tor ajunan jhughân untuk beramal soleh. Jhâ' pèkkèr bârâmma mon ta' asakola, bârâmma tètella', oh, ta' S2 satèya, ta' S3 sampè' doktor. Ta' osa ka ghânèka, ta' ponapa, iyâ torè mencari ilmu sampè' tèngghi. Tapè tanya'aghi, marè asolat, ta' berjamaah. Nah. Anjurkan, ajhâri asadhâka, ya' bherri' pèssè, asadhâka bâ'na. Ya' sangona bâ'na 10.000, 3.000, asadhâka ka kancana. Dilatih untuk beramal soleh. Insya Allah kehidupan na' poto dhân kaulâ tor ajunan sesuai jhânjhina Allah, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah," maka ongghu moso sèngko' èbherri'na kahidupan sè bhâghus, kahidupan sè beccè'. Nèka para rabu, nèka pon jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parlo, sabâb iman ka'dinto bisa tamba kowat, tamba bhâghus kalabân amal solehna dhân kaulâ tor ajunan. Semakin banyak beramal soleh, semakin banyak beribadah, semakin banyak berzikir, semakin banyak ngaji, semakin banyak bersedekah, maka akan membawa pengaruh dâ' ka iman dhân kaulâ tor ajunan. Akan kuat. Iman. Sokkorè nè'mat iman. Mangkana neng Al-Qur'an dhâbuwâghi jhughân, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Oh, demi masa manossa dâlem kabhâreng karogi. Kajhâbhâna sèra? "Illal ladzina amanu," kajhâbhâna orèng yang beriman. Alhamdulillah, dhân kaulâ tor ajunan tanpa minta dâ' ka Allah ditakdirkan lahir dari seorang ayah, ibu yang beriman, yang muslim. Nèka nè'mat pon sè rajâ. Tapè terrossaghi sareng Allah, "Illal ladzina amanu wa amilus solihat," dan beramal soleh. Artèna napa? Sokkorè nè'mat iman. "La in syakartum la azidannakum." Mon bâ'na nyokkorè tekka' nè'mat iman, maka imanna bertambah kuat, tambah mantep. Kalabân apa? Kalabân amal soleh. "Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi," dan saling berwasiat dalam kebenaran. Wasiat kebenaran nèka jhughân amal soleh, cuma ditekankan lagi sareng Allah, sopajâ dhân kaulâ tor ajunan saling nasihat-manasihati, ghântè saling maènga', ghântè saling maèmot. Sè ta' teppa' pateppa'. "Wa tawasau bis sabri," dan saling berwasiat dalam kesabaran. Pajhât jhughân sabar nèka termasuk amal soleh, cuma lebih ditekankan lagi. Sopajâ dhân kaulâ tor ajunan ghântè saling sabbhâr, sabbhâr dalam beribadah, sabbhâr dalam menjauhi maksiat, sabbhâr dalam mendapatkan musibah. Ya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ka'dinto dhâbuna Rasulullah, ngghi. Dhâddhi, manabi sempat alako kabhecce'an kabhâghusân, maka palèng sakonè' 10 kali lipat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' amalan-amalan, misalnya ibu-ibu biasa ka pasar, ghibâ baca zikiran pasar. Oke. Ghibâ baca zikiran, teppa' bapa' ala dhâghâng è pasar, baca sakèra orèng sè dâ'enna ngèdhing. Napa? Ca'èpon dhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man dakhala suq," sèra orèng sè maso' pasar, faqala bi sautin murtafi', pas èbâca kalabân sowara sè ranyèng, èparanyèng. "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khair, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Napa ca'èpon Rasulullah? "Kataballahu lahu alfa alfi hasanah." Allah catat baginya beribu-ribu hasanah, artinya 1 juta hasanah, bisa lebih. Ya. "Wa maha anhu alfa alfi sayyi'ah," bân èkosot beribu-ribu kajhubâ'ân dhusa-dhusana. "Wa rafa'a lahu alfa alfi darajah," bân èangka' dârâjhâddhâ beribu-ribu dârâjhât, sajuta dârâjhât èangka' sareng Allah. Nah, "wa bana lahu baitan fil jannah," bân Allah abângon kaangghuy orèng ka'dinto roma neng è sowarghâ. Sèngghâna perawi hadis ka'dinto sè ghellâ' ka'dinto Abdullah bin, apa, para sahabat, sabbhân para ulama-ulama entar ka pasar bân entar abâlânjhâ dhâ-kadhâng. Entar ka pasar coma entar adzikir paranya. "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kita ollè nèka ghânjhârân sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terrosanna ka'dinto, "Wa in hamma bi sayyi'atin." Nah, manabi bâdâ akarep alakowa kajhubâ'ân, ama'siyadhâ. "Falam ya'malha," tapè ta' sempat alakonèna. Ta' alakonè, burung. Akan anu narkoba, burung. Azinaa, burung. Tapè burung karana tako' dâ' ka Allah, bânnè polana adâ' kasempat, ano, tako' ètemmo, ngèco'a, bâdâ orèng aburung, bânnè. Tapè burung karana enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tako' dâ' ka sèksana Allah, tako' dhukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ca'èpon hadis ka'dinto? "Kataballahu indahu hasanatan kamilatan." Allah catet kaangghuy orèng jârèya hasanatan, sèttong kabhecce'an, kamilatan, samporna. Aniyat ama'siyat burung tako' dâ' ka Allah, èberri' ghânjhârân samporna hasanah. Ma' bisa? Karena burungnga dâri alako ma'siyat ka'dinto termasuk hasanah. Alakowa ma'siyat, azinaa misalla, burungnga karena tako' dâ' ka Allah nèka termasuk hasanah. Ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mitslaha." Tapè mon alakonè kajhubâ'ân, terrosanna hadis, "Wa in hamma biha," bân mon alako niyat jhubâ' ma'siyat, "fa amilaha," pas alakonè, "kataballahu sayyi'atan wahidatan," maka Allah nyatet kaangghuy orèng jârèya sèttong coma. Sèttong sayyi'ah. Sesuai dhâbuna Allah, "Wa man ja'a bis sayyi'ati," bân sapa orang yang mendatangkan suatu perbuatan jelek, maksiat, sayyi'ah, nah, "fala yujza," maka ta' èbâles, "illa mitslah," kecuali yang serupa. Ta' èpalipet ganda sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' dilipet ganda sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sakèng bellessa Allah. Alakowa kabhecce'an burung karna halangan, ollè ghânjhârân samporna. Bilâ teppa' èlakonè ongghu, 10 kalè lipet palèng sakonè'. Alakowa ma'siyat burung karna tako' Allah, ollè ghânjhârân samporna, hasanah. Alakonè ta' èlipet ganda sareng Allah. Nèka sakèng bellessa Allah. Dâ' dhân kaulâ tor ajunan. Sè ngèrèng, kèng mon pas bâdâ. Makana Allah beri kasempadhân dâ' dhân kaulâ odi', ghuna'aghi ongghu ka'dinto. Nyarè bonus-bonus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kèng nèka manabi tong-bitongan, mon pas lagghu' neng è mizan, neng è tèmbhângan, mon è tèmbhângan lagghu', ternyata amal jhubâ'na lebbi bânnya', berarti nèka lebbi bânnya' ma'siyatta. Anapa? Padahal amal beccè' pon 10 kalè lipat. Mon Allah kasokan bisa beratus-ratus kali lipat. Alako ma'siyat burung ghi' ollè ghânjhârân, tapè ma'siyat sèttong ollè sèttong. Mon ghi' dhusana lebbi bânnya', secara tong-bitongan ka'dinto. Mangkana dhân kaulâ tor ajunan, pabânnya' istighfar. Abâli ka ayat sè ghellâ', "Wasari'u." Berlomba-lombalah, "Wasari'u ila maghfiratin," menuju maghfirah Rabbnya. Onèng tèmbhângan lagghu'. Mizan. Bânnè nga' tèmbhângan ka'dinto. Sèttong sa'at Nabiullah Daud pernah terro onènga robâna tèmbhângan dâ' ka Allah. "Enga' napa, ya Allah, kaulâ terro onènga tèmbhângan ka'dinto mizan lagghu' neng akhèrat?" Setelah ngabâs Nabiullah Daud, èpangoladhi sareng Allah, kalènger para rabu. Anapa ta' kalènger? Jhâ' sènga' satu sajjhâ saos, satu neraca ka'dinto saos. Salajâna tèmbhângan. Iyâ, sè è bhumè moso langngè', langngè' moso èssèna, asso'. Nabbhi Daud aserros, tella sadar, "Sèra kabulâna ajunan, ya Allah, sè mampu mossa'è kadhi ka'dinto?" Tong-bitongan bâ' asso'a dân kaulâ amalanna. Nabbhi Daud bhâi kalènger. Tapè sakèng bellâssa Allah, napa ca'èpon Allah? "Ya Daud, ya, mon ko' ridha dâ' ka kabulâna sèngko', maka bhâkal èpaberrâ', walau bitamratin wahidatin, sanajjân kalabân sabighi korma." Nèka mon Allah kasokan. Amal ibadah mon bâdâ ridhâna Allah, maka dhâddhi posa'na berrâ'na tèmbhângan. Ta' osa ngèntèngngaghi, panjhennengngan posa 1000, 1000. Panjhennengngan mau adzikir 10, 10. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bahkan alhamdulillah, asokkor, maos alhamdulillah ka'dinto panjhennengngan asokkor atèna pangrasa ollè nè'mat, sehat, bisa ajhâlân, bisa aèbâr nyaman, alhamdulillah. Dalam riwayat ka'dinto jhâ' sè ngalangè' moso bhumè. Èberri' apa? Èberri' dhunnya moso èssèna. Pas ngoca' alhamdulillah, maka ghânjhârânna alhamdulillah lebbi afdol moso dhunnya, moso èssèna sè èbâghi sareng Allah. Nèka ca'èpon Allah, "Mon ko' ridha, maskènan kalabân sabighi korma dhâddhi berrâ'na tèmbhângan." Kaulâ serrèng aberri' ghâmbhârân, bâdâ tèmbhângan dâ-duwâ', sèttong 10 kilo, sèttong sabighi bherrâs. Bâ' ghuliyâ? Ta' ghuli. Kèng moso sè nèmbhâng ètekkat. Ka 10 kilo kala ka sabighi jhâghung, kala ka sabighi bherrâs. Moghâ-moghâ amal ibadah dân kaulâ tor ajunan bâdâ sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah puasa, ibadah sholat, ibadah ngajhi, hadir majelis taklim, kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Ka'dinto. Sadhâjâna ècatet sareng malaèkat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan hadir ka ka'dinto, malaèkat senneng. Kan bâdâ malaèkat, èngghi, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Ya, tidak melafadzkan dari ucapan kecuali di dua sisinya bâdâ Raqib Atid. Ngghi. Raqib Atid, sèra Raqib Atid? Sè mencatat kebaikan nèka nyamana andi' sifat Raqib Atid. Kèng molaè lambâ' mon ajhâr ghi' SD, kamma sakola, mencatat kebaikan, Raqib, mencatat kebajelekan, Atid. Ngghi. Sangkona sè dhâlem dhâbuna Allah napa? "Ma yalfidhu min qaulin," tidak melafadzkan dari suatu ucapan, "illa ladaihi," kecuali di dua sisinya, "raqibun wa atidun." Ta' ngangghuy wau, bânnè Raqib dan Atid, tapè raqibun atidun. Artèna napa? Bâdâ malaèkat pencatat amal kebaikan, andi' sifat Raqib Atid, bâdâ malaèkat pencatat kejelekan di sisi kiri, andi' sifat Raqib Atid. Napa artèna Raqib? Selalu mengawasi, selalu hadir. Atid, selalu hadir. Dhâddhi malaèkat pencatat kebaikan nèka selalu noro' bunte' dhân kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Panjhennengngan ka bârâ', ka tèmor, ka kamma, bâdâ. Selalu mengawasi, setiap mencatat selalu hadir. Sapanèka jhughân yang mencatat kejelekan andi' julukan sifat Raqib Atid, selalu siap mencatat, mengawasi, bân selalu hadir. Nah, mon ngangghuy wau, "illa ladaihi," kecuali di sisinya raqibun wa atidun, Raqib dan Atid. Enten raqibun atidun. Artèna napa? Pencatat kebaikan malaèkat ka'dinto andi' nyama Raqib Atid, pencatat kejelekan andi' jhughân sifat Raqib Atid. Bân duwâ' malaèkat ka'dinto termasuk tatangghâna dhân kaulâ tor ajunan sè selalu noro' bunte' ka bârâ' ka tèmor. Makanya dalam hadis, dalam syarahnya, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," pasèra orèng sè beriman dâ' ka Allah bân hari akhir, "falyukrim jarahu," maka molja'aghi tatangghâna. Termasuk tatangghâ, èngghi tatangghâ sè alako abhârengngè dhân kaulâ tor ajunan sadhâjâ. Anapa? Karena manabi panjhennengngan beramal baik, hadir ka majelis taklim kadhi samangkèn, adzikir, sholat berjamaah. Èngghi. Nèka malaèkat senneng dâduwâ'. Malaèkat sè dâduwâ' nèka senneng, bhunga. Tapè mon ama'siyat, malaèkat dinto sossa. Dhu malaèkat ka'dinto sossa. Dhâddhi, mon panjhennengngan sareng dhân kaulâ alako amal beccè', alako amal bhâghus, langsung ècatet sareng malaèkat. Tapè mon alako ma'siyat, alako kajhubâ'ân, malaèkat sè kacèr nèka atanya dâ' ka malaèkat sè kanan, "Kadhi napa? Ècatet, mangkèn dhimèn," ca'èpon sè kanan. "Pola-pola mènta sapora dâ' ka Allah. Antos 6 jam ghi'. Pola-pola mènta sapora dâ' ka Allah." Ternyata ghi' ta' mènta sapora dâ' ka Allah. Ghi' ta' mènta maaf dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bilâ ampon lèbât 6 jam, ca'èpon, sittu sa'atin falakiyah, ca'èpon. Èngghi 6 jam, èngghi akhir 6 jam pon. Buru pas ècatet. Dhâddhi, mon alako ma'siyat, dhuli istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhuli istighfar. Tekka' ngolang kaulâ alako ma'siyat polè, tettep jâgâ bâgâ istighfar. Kè mon ta' mènta sapora sampè' lèbât 6 jam sampè' ècatet, pas malaèkat ka'dinto sè dhâduwâ adu'a. Iyâ. Malaèkat sè sakanan jhughân adu'a dâ' ka Allah, "Arahanallah minhu." Moghâ-moghâ Allah arohana, napa, ghi? Memberikan kita, napa? Kelegaan dari orèng jârèya. Artèna napa? Malaèkat pon ta' kellar ngabâsaghi. Aroha artèna padâ dâ' kata istirahat jhughân. Rileks. Moghâ-moghâ Allah berikan kerileksan dâ' dhân kaulâ sadhâjâ, ca'èpon malaèkat ka'dinto sè kanan. Anapa? Karena pon ècatet amal jhubâ', amal jhubâ'na. Tapè Allah jhughân bellas, para rabu. Allah bellas. Mon ghi' dhusa-dhusa kènè' kalabân amal beccè', sakèng bellas Allah, sapora. "Innal hasanat yudhibnas sayyi'at." Saongghuna perbuatan jhubâ', perbuatan beccè' menghapus perbuatan jhubâ'. Panjhennengngan hadir dâ' ka ka'dinto sareng dhân kaulâ. Nèka diampè sisi ollè dhusa èsapora, dârâjhât èangka', ollè ghânjhârân polè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Rasulullah dhâbu, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Dan iringilah perbuatan jhubâ' kalabân perbuatan beccè'. Tamhuha, maka lalakon bhâghus bhâkal menghapus dosa-dosa perbuatan jelek. Moghâ-moghâ sadhâjâ amal ibadah dhân kaulâ dhâddhiyâ jhughân, dhâddhiyâ dhân kaulâ tor ajunan sadhâjâ dhâddhi lalebbhurrâ dhusa-dhusa bhâdhân kaulâ tor ajunan. Moghâ-moghâ kalabân powasa Ramadan, èngghi, kalabân powasa Ramadan èkatarèma amal ibadah dhân kaulâ tor ajunan. Niyaddhâghi jhughân, niyaddhâghi, kadhi sè ghellâ' ca'èpon dhân kaulâ, niyaddhâghi dhâggi' bilâ ampon dâpa' ka bulân Syawal, apowasa 6 arè. Èngghi, apowasa 6 arè bulân Syawal. Lebbi bhâghus langsung kalagghuna tellasan. Sè ta' bisa èngghi la'-ella' arè ta' ponapa. Kadhi napa mon andi' otang, èngghi nyerraè otang kaadâ' lebbi bhâghus. Èngghi, nyerraè otang kaadâ' lebbi bhâghus. Diiringi powasa otang qadha Ramadan sareng powasa sunnat, sebagian ulama bâdâ yang memperbolehkan, bâdâ sè ta' memperbolehkan. Tapè mon cara tong-bitongan, ghi' korang pagghun, korang samporna. Sabâb napa? "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban," sapa orèng sè apowasa Ramadan. "Man shoma Ramadhana wa atba'ahu sittan min Syawal," sapa orèng sè apowasa Ramadan pas iringè 6 arè bulân Syawal, kasiyamid dahri. Falahu siyamid dahri, maka, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ghânjhârânna padâna apowasa sataon bhenteng. Napa maksod sataon bhenteng? Ca'-oca' ghellâ' abâli ka sè ghellâ', 10 kali lipat. Sabulân ghânjhârânna palèng sakonè' 10 kali lipat, berarti padâna 10 bulân. 6 arè padâna 60 arè. 60 arè 2 bulân, berarti 10 tambah 2 bulân, sataon. Mon èghântè bulân Zulqa'dah bisa enten? Kan ca'èpon 6 arè, laèn. Berarti tekka' bulân Qa'dah, bulân Muharram 6 arè, èngghi 6 arè 60. Tapè laèn sareng sè bulân Syawal. Sè maksod ka'dinto, "Man shoma Ramadhana wa atba'ahu sittan min Syawal, kana lahu," ya Allah, loppa hadis. "Man shoma Ramadhana wa atba'ahu sittan min Syawal, falahu kasiyamid dahri." Au kama qala Rasulullah. Maka ollè ghânjhârân sataon. Sataon maksodda padâna ghânjhârân solat wajib, powasa wajib. Dhâddhi ghellâ' sè 10 bulân ghânjhârânna padâna powasa 10 bulân powasa wajib. Powasa sonnat sè bulân Syawal ghânjhârânna padâna 60 arè otabâ 2 bulân powasa wajib. Mon tadâ' bhidhâna ghi' padâ bhâi, mon sè apowasa 6 arè bulân Zulqa'dah, 6 arè bulân Muharram, kan padâ bhâi. Ghânjhârânna lipat ganda. Tapè sè maksod ka'dinto dilipat ganda, tapè jhughân bhidhâ. Ghânjhârânna padâna sataon apowasa wajib. Ngghi. Bân polè bâdâ kissa ka'dinto, sakonè' nèka pon sè lèbât saparapat, sakonè' ghi'. Imam Sufyan Ats-Tsauri pernah mukim neng Mekkah, enta' kalèra 3 taon. Kèng bâkto Nabi lèbât dâ' Masjidil Haram, bâdâ orèng nèka lako dâteng atawaf, solat, nyapa dâ' ka Sufyan Ats-Tsauri. Akhèrra tambâ serrèng kadhi ka'dinto, akhèrra Sufyan Ats-Tsauri senneng ka orèng ka'dinto. Ghi-pangghi terros. Sèttong sa'at pas ta' dâteng ka Mekkah, ka Masjidil Haram ta' entar. Atanya-tanya, ternyata sakè'. Setelah songkan, èentarè sareng Sufyan Ats-Tsauri èsapot. Pas orèng ka'dinto awasiat, "Kaulâ nyo'ona tolong ka panjhennengngan, mon kaulâ sèdhâ, panjhennengngan sè nyolat, sè mandi'i dhân kaulâ, nyoladdhâghi dhân kaulâ. Ngobhurraghi dhân kaulâ. Kèng nyo'ona tolong. Malem partama kaulâ kancaè neng kobhurân. Tolong kaulâ, talkènaghi. Talkènaghi kaulâ sè panjhennengngan." Ki Imam Sufyan Ats-Tsauri nyangghubin, "Èngghi. Èngghi." Ternyata orèng ka'dinto pas sèdhâ. Èngghi ètekkanè sareng Imam Sufyan Ats-Tsauri. Soccè'è, soladdhâghi, neng kobhurân. Lemma-lemma nongghuwi nèka Imam Sufyan Ats-Tsauri neng kobhurân. Nalèkana setengah sadar dan tidak, antara tèdung bân ta' tèdung, ngèdhing sowara, "Engko' ta' bhuto dâ' jâgâna bâ'na. Ta' osa jâgâ. Ta' osa bâ'na nalkènè, engko' sè nalkènè. Ta' osa bâ'na menghibur, engko' sè menghibur orèng jârèya." Tajhâghâ Imam Sufyan Ats-Tsauri. Wah, enjâ' parèng mèmpè bânnè apa rèya. Ngala' wudu, asolat, ajâgâ polè. Ngèdhing polè. Kadhi ka'dinto. Sampè' tello kalè. Wah, arèya bânnè anu rèya. Arèya mèmpèna, arèya nyata ini rèya. Tanya Imam Sufyan dalam mèmpèna, "Bimadza, anapa ma' bisa ollè kamoljâ'ân orèng ka'dinto?" Sampè' Imam Sufyan sè ngancaèna, sè nalkènèna bâdâ dhâbu, "Ta' osa talkènè, engko' sè anu orèng jârèya. Ta' osa hibur, engko' sè menghibur orèng jârèya. Kami yang akan menghibur, kami yang akan menalkinkan, kami yang akan," apa, "Bimadza, sabâb napa?" Karena orèng jârèya apowasa Ramadan bân diiringi 6 arè setelahnya di bulan Syawal. Jadi èman. Di mana bisa niattaghi. Innamal a'malu binniyat. Panjhennengngan aniyat ampon alakonèna, èngghi insyaallah. Pagghun ollè ghânjhârân dâri Allah. Tekanè. Pokokna tekanè ongghu, èngghi mon pas sèttong sakè', pon la aniyat, èngghi pagghun ollè ghânjhârân, ollè ghânjhârânna. Wallahu a'lam bishawab. Korang tolong bânnya' sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.